26 шықәса раԥхьа еиҿкааз, ишьа аарҵәырахаз марттәи ажәылара хықәкыс иаман Аҟәа ахы ақәиҭтәра, аха уи азы аӷа ихырӷәӷәарҭақәа ԥжәаны аибашьцәа амҩа рыҭатәын. Аԥсны аҵеицәа уи азы хацәнамырха иқәԥон, аха еиҿагылоз амчқәа реиҟарамзаара иахҟьаны ҳаибашьцәа ааха ӷәӷәа роуит. Раԥхьа иқәгылаз адҵақәа рзынамыгӡакәа шьҭахьҟа ихьаҵыр акәхеит. Урҭ амшқәа рзы аԥсҭбара рацәа ҟалеит, имаҷҩым хабарда ибжьаӡыз еибашьцәагьы. Урҭ дыруаӡәкын Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба. Усҟан иара 22 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Арзамеҭ иҩызцәеи иареи бџьар шьҭыхла аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Ажәабатәи ашьхаруаа рышкол убри ҳалгеит, анаҩс арра ҳаргеит, арра амшьҭахь аибашьра ҟалеит. Убас иаҭахын Аԥсны ахақәиҭра аиуц азыҳәан, убри ҳара иҳалшоз ҟаҳҵеит аибашьраан. Иҭахеит ҳашьцәа рыхьӡқәа ирхашҭыргьы ҳҭахӡам ҳауаажәлар. Иҩызцәа рыбжьара арзегь ҳәа изышьҭаз Аԥсны афырхаҵа деибашьуан Автандил Гарцкиа анапхгара зиҭоз Евкалипт актәи абаталион аҩбатәи абригадаҿ. Марттәи ажәылараан иара дҭахеит фырхаҵарыла. Усҟан иара дырхыԥхьаӡалан хабарда ибжьаӡыз ҳаибашьцәа. 2014 шықәсазы Аԥсны анапхгареи Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи еилаки русеицура иалҵшәаны ихаҭара шьақәыргылан, иԥсыбаҩқәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны анышә иамадан. Арзамеҭ хаҭала дыздыруаз иазгәарҭоит иара ҟазшьала, уаҩышьала аӡәгьы дышиламҩашьоз, иԥшра-исахьа акәзар, ауаҩы ибла шхыркуаз. Арзамеҭ уиҿцәажәаанӡагьы иудыруан иуаҩра шыбзиаз, иҟазшьа ҭхааӡа дыҟан. Иԥшра-исахьа атәы уи зынӡаск аҳәара даараӡа ицәгьоуп, избанзар, оумак ала дыԥшӡан, дахьыҩналоз иаразнак убла хикуан, уимыхәаԥшыр залшаӡомызт. Аԥсны аҭоурых аҿы Арзамеҭ иеиԥш иҟоу иззықәԥаз, аиааира ззааргаз наунагӡаны ҳара аԥсуа жәлар иаҳмырӡаан. Аԥсны афырхаҵа данҭахаз амш хәажәкыра 17 рзы игәаларшәара ахьӡала Гәымсҭа ацҳа ахаҿы иаартын имемориалтә ӷәы. Уи иалахәыз еибашьҩы аҵара ицызҵоз, ицеибашьуаз, иҩызцәа марттәи ажәылара иацу агәалашәара хьанҭақәа ирзааҭгылеит. Арзамеҭ иҭынхацәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит амемориалтә ӷәы аартраҟны ацхыраара ҟазҵаз зегьы. Ҭабуп расҳәар сҭахуп абри арзегь, иҩызцәа зегьы абра иахьа иааиз, абри апортрет абра икыдысҵаз, даараӡа ҳгәы арԥшааит. Иахьатәи амш, иахьа, март 17 рзы, асааҭ 12 рзы иара дыршьит. Аԥсуа жәлар ахаан ирхамышҭааит абри аҷкәынцәа марттәи ажәылара аан иҭахақәаз, дара ирҭахын убас Аԥсны иԥшӡазар, ибзиазар, зегьы ишәҭыкакаҷуа абас иҟазарц. Хашҭра рықәмызт. Аԥсны шьала икәабаны ахы иақәиҭызтәыз аибашьцәа рџьабаа ахәашьара уадаҩуп. Иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа аҭынч ԥсҭазаара роурц азы ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа хашҭра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.